Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek Zenlinado. Chciałbym Cię zaprosić do mojej nowej serii, czyli Tłumaczenie Piosenek. Będziemy wybierali popularne piosenki, znane piosenki i będziemy je po prostu analizować. Nie tylko tłumaczyć, ale analizować. Po co to w ogóle robić? Wyobraź sobie, że jest jakaś popularna piosenka. Ona leci cały czas. Jedziesz samochodem, słyszysz ją w radiu. Pracujesz gdzieś tam, robisz coś, słyszysz muzykę w tle, bo włączasz sobie radio. Siedzisz na imprezie ze znajomymi, leci jakiś kanał muzyczny, znów słyszysz tę piosenkę. Czy ona Ci się podoba, czy nie? No, nie możesz jej uniknąć. Weźmy takie Despacito, chociaż nie jest to piosenka w języku angielskim, ale z całą pewnością każdy zna te kilka słów z Despacito. Dlatego dziś pod lupę postanowiłem wziąć piosenkę Eda Sheerana, można chyba to tak odmienić na potrzeby języka polskiego, czyli piosenkę Perfect. I już by to można przetłumaczyć jako doskonała, ponieważ jest to piosenka o dziewczynie, a słowo perfect oznacza doskonała, perfekcyjne. Zobaczmy zatem, co ten Ed tam ciekawego śpiewa. I tutaj taka ważna informacja. Przetłumaczymy sobie pierwszą zwrotkę i refren, dlatego żeby zachęcić Cię do samodzielnego tłumaczenia, do samodzielnej eksploracji. Jeśli z czym będziesz mieć problem, koniecznie daj znać w komentarzu. Wtedy pomogę Ci przetłumaczyć dalszą część i na pewno podpowiem jakieś moje spostrzeżenie na temat tego tekstu. I od razu podkreślam, ta piosenka jest bardzo, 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 bardzo romantyczna. Więc jeśli nie widziałeś, czy nie widziałeś teledysku, to mogą wystąpić u Ciebie dwie reakcje, dwie skrajne reakcje. Tak czy inaczej, jest to materiał z całą pewnością dla romantyków. Jedziemy! I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a love for me. Proste tłumaczenie, słowo po słowie, znalazłem dla siebie miłość. Oh darling, just dive right in and follow my lead. Czyli, oh darling, takie, och kochanie, dive right in, jakby zanurkuj w to. And follow my lead. Można by to przetłumaczyć po prostu jako i podążaj za mną, i podąż za mną. Follow to jest właśnie takie podążać, ale lead jest też czasownikiem. I ten czasownik oznacza m.in. prowadzić. No, mamy proste skojarzenie słówko leader. Można by to po prostu skrócić i powiedzieć follow me, czyli podążaj za mną. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, w języku angielskim często jest używane takie jako no więc, a zatem, takie doskonałe słówko na początek zdania. Możesz powiedzieć well, you know, i dalej kontynuację swojego zdania. I found a girl, czyli znalazłem dziewczynę, beautiful and sweet. I znów słowo po słowie, piękną i słodką. Następnie, oh, I never knew you were the someone waiting for me. I never knew, czyli nigdy nie wiedziałem, ponieważ knew, czas przeszły od know. You were the someone waiting for me, czyli to ty byłaś kimś, kto na mnie czekał. You were, ponieważ nie możemy powiedzieć you was, gdyż were to jest właśnie czas przeszły od to be, drugiej osoby. Więc tłumacząc to, tak nawet lekko poetycko, to nigdy się nie spodziewałem, że ty będziesz tym kimś, kto mógłby na mnie czekać, kto na mnie czekał. Because we were just kids when we fell in love. Cause to z apostrofem na początku, to jest po prostu skrót od because, ponieważ oni wszystko sobie lubią skracać, jeśli coś jest krótkie. Na przykład I am, można to jeszcze skrócić do I'm. No, Anglicy i Amerykanie już tak mają. We were just kids when we fell in love. Byliśmy jedynie dziećmi, kiedy się zakochaliśmy. Fell in love, czas przeszły od fall in love, czyli zakochiwać się, dosłownie jakby wpadać w miłość. Czyli she fell in love, ona się zakochała. Można też powiedzieć I'm in love, czyli już jestem zakochany. Zatem jeszcze raz całe zdanie, byliśmy zaledwie dziećmi, byliśmy tylko dziećmi, kiedy się w sobie zakochaliśmy. Not knowing what it was. Można by powiedzieć po prostu we didn't know what it was, czyli nie wiedzieliśmy, co to było, no ale tutaj jest taka wersja nieco bardziej poetycka, którą można przetłumaczyć jako nie, byliśmy jedynie dziećmi, nie wiedząc, czym to było, nie wiedząc, czym była ta miłość. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. I will not give you up this time. To give up znaczy poddawać się, czyli I will not give you up. Tym razem cię nie poddam, można to zrozumieć jako tym razem się nie poddam walcząc o ciebie. A jeszcze bardziej poetycko, na przykład tym razem cię nie odpuszczę walki o ciebie. But darling, just kiss me slow. But, czyli ale, darling, kochanie, just kiss me slow. Po prostu całuj mnie wolno. Your heart is all I own. Twoje serce jest jedyną rzeczą, czymś jedynym, co mam, ponieważ mieć to też jest own. To own something. Posiadać. Jest to bardziej elegancka forma.
Na przykład you are all I own, jesteś wszystkim, co posiadam. And in your eyes you're holding mine. And in your eyes you're holding mine. I w twoich oczach lub a w twoich oczach, ponieważ and znaczy i, a także a. W zależności od kontekstu. No i można by to przetłumaczyć jako. W twoich oczach dzierżysz moje. Czyli może chodzi o odbicie w oczach. Holding to jest po prostu trzymać coś. To hold, coś podtrzymywać. Choć może Ed Sheeran chciał tutaj po prostu zażartować. Ponieważ warto wiedzieć, że słowo mine oznacza też kopalnię. Czyli w twoich oczach posiadasz kopalnię. Może jest to jakaś kopalnia miłości czy coś w tym stylu. Jednak gramatycznie niestety byłoby to niepoprawne, ponieważ musiałaby być tam jedna mała literka, na przykład a mine, you're holding a mine, albo the mine, jeśli byłaby to jakaś konkretna kopalnia. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. No i mamy refren. Baby, I'm dancing in the dark. Kochanie, tańczę w ciemności. With you between my arms. Dosłownie z tobą w moich ramionach, tak to możemy przetłumaczyć. Barefoot on the grass, czyli bosą stopą na trawie. Listening into our favorite song. Czyli wsłuchując się w naszą ulubioną piosenkę, słuchając naszej ulubionej piosenki. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. When you said you looked a mess, kiedy powiedziałaś, że wyglądasz źle. Mess to jest bałagan, czyli dosłownie by można to tłumaczyć słowo po słowie. Kiedy powiedziałaś, że wyglądałaś jak bałagan, czyli nie wiem, jak na przykład czupiradło, można by sobie to tak przetłumaczyć, żeby było bardziej obrazowo. Ale po prostu, gdy powiedziałaś, że wyglądałaś źle. I whispered underneath my breath. Underneath my breath, czyli tak jakby pod oddechem. Chodzi o szept, czyli wyszeptałem, albo po prostu wyszeptałem pod nosem. But you heard it, ale to usłyszałaś. Darling, you look perfect tonight. Kochanie, wyglądasz dziś pięknie. Jeśli dotychczas nie wiedziałeś, czy nie wiedziałaś, o czym tam dokładnie śpiewa Ed Sheeran, mam nadzieję, że udało mi się pomóc. Koniecznie daj mi znać o tym w komentarzu. Daj też znać, czy podoba ci się ten pomysł na serię i jaką kolejną piosenkę powinniśmy przetłumaczyć. Będę się skupiał raczej na tłumaczeniu pierwszej zwrotki i refrenu, ponieważ, no, jak wiadomo, niektóre piosenki są bardzo długie i moglibyśmy je tłumaczyć przez bardzo długi czas. Chodzi o to, żeby pokazać ci sens tej piosenki i zachęcić cię też do dalszej eksploracji już na własną rękę. Zatem jeśli chcesz zostać ze mną nieco dłużej, pamiętaj o subskrypcji, no i o kliknięciu dzwoneczka, ponieważ teraz YouTube strasznie tnie zasięgi. Jeśli nie będzie tego dzwoneczka, nie dowiesz się o kolejnych produkcjach. Pozostaje mi cię pozdrowić, zachęcić do nauki angielskiego i do zobaczenia już niebawem. Cześć!